Ya kĩla ĩvinda tũkũmbanĩsye maũvoo kĩvathũkany'o kuma Ũkamba witũ, isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya, o ũndũ ũmwe na maũvoo makonetye mathaũ. Eka twamba kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Hakuna mtu mtatisha Kenya hii. Si ndio? Ati wanasema, "Oh, sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais." Mtatoa rais ya wapi? Mũsumbĩ Ruto kũvũthĩĩsya ũneeni wa Gachagua aiweta ndetĩkĩla ithokoo kũkũsĩĩwa ungu wa ũtongoi wake. Tunakataa tukiwa bishops na archbishops huo mwelekeo ambao tumesikia rais mwenyewe anasema, anatusi watu wale ambao amepewa kuongoza. Atavany'a kũkany'a ateti kwĩvetana na ndeto mbai na kũthothea ene nthĩ. There is no reason to stop me from continuing to discharge my duties as cabinet secretary. Minista wa mauta na mwaki Opiyo Wandayi kwĩvĩta ndeĩvetanga ovisinĩ kumana na kĩlĩngĩsĩ kya mauta mate maĩlu. Mũano ũsu ĩthĩwa wĩ vano ĩtũkĩtya silikalĩ vinya ĩthĩe nĩyatũsapoti mũno, nũndũ kĩndũ kya mbee nĩkĩ, oku twĩ vano, twĩthĩĩtwe tũkaĩtwe andũ maitũ maingĩ mũno. Na ekali ma Syĩkũlũ na Nguni Mwingĩ kwenda silikalĩ ĩmetane na aithi ma ngamĩle ala maetete ũvungũlu wa mũuo. Vilingi wa maũvoo. Kwa syumwa kauta, nthĩ ya Kenya ĩthĩĩtwe ĩinananĩsya kĩlĩngĩsĩ kya mauta, kĩlĩngĩsĩ kĩla kĩtumĩte kwĩthĩwa na mũo wa mauta isionĩ imwe sya nthĩ ya Kenya. Kĩlĩngĩsĩ kĩĩ kĩikonia mauta ma lato wa bilioni 4.8. Atongoi ma ũlei methĩĩtwe maisukumĩĩa minista mũvĩanĩ wa mwaki Opiyo Wandayi avikĩĩe kwĩvetanga, o ũndũ ũmwe na ala mavikĩĩe na kũũngamw'a wĩanĩ mavikĩĩe na kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Opiyo Wandayi aivika mbee wa nzama ya mbunge kũsũngĩa makũlyo, na ĩndĩ nĩvo tũũkũlya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. We nũkwona minista wa mauta na mwaki Opiyo Wandayi ta waĩlĩte kũtia wĩa kumanwa na kĩlĩngĩsĩ kya mauta kĩla kĩendeeĩte? We nũkwona minista mũvĩanĩ wa mauta na mwaki Opiyo Wandayi ta waĩlĩte kũtia wĩa kumanwa na kĩlĩngĩsĩ kya mauta kĩla kĩendeeĩte? Tũnengelelye ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana yĩe, na ũelesyo waku o ũndũ ũmwe na masyĩtwa maku na vala ũendee na kwĩloela ũĩ, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku tũendeeĩte na vilingi wa maũvoo o ũndũ ũmwe na mũthyanĩ wamo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwavũthĩĩsya ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua ĩtina wake kũmũkany'a kana mũtongoi w'onthe wa ũlei wĩsaa kũũmĩw'a. Ũsu nĩw'o wĩthĩwa wĩ mũthya wake wa mũthya, kana wĩ mũthenya wake wa mũthya State House. Aineena kũya kaunti ya Nyamira ndambũkanĩ ya maendeeo, President Ruto nĩwaweta kana ndesa kwĩtĩkĩla Kenya yĩkumbĩlwe nĩ ithokoo ungu wa ũtongoi wake. Susan Kavili nũkũelesya. If Murkomen and his boys, one of these days, in their misadventure and juvenile escapades, injure or kill Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, that will be your last day in State House. Ĩtina wa ũla waĩ mũnini wa President na ũyu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kũmũkany'a President William Ruto kana mũtongoi ũmwe wa ũlei aũmĩwa kana kũawa, ũsu nĩw'o ũkethĩwa mũthya wake kwĩthĩwa State House. Yu President Ruto nĩwamũsũngĩa na kũweta ndesa kwĩtĩkĩla mũndũ o na wĩva athoesye Akenya wia na kana nthĩ ya Kenya ndĩsa ũlika ithokoonĩ. Ati wanasema ati Kenya itaisha. Kenya gani itaisha? Itaisha kwa vichwa vyenu. Nikiwa rais wa Kenya, mimi siwezi kukubali mtu yeyote kutisha Wakenya wengine. Hakuna mtu ambaye ako na ruhusa kutisha Wakenya ati Kenya itaisha, ati sijui nani atatolewa kwa ofisi. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi, na hakuna Kenya itaisha. Pengine nyinyi ndio mtaisha. Kenya si ya viongozi, Kenya ni ya Wakenya wote. Na sisi wote ndio tutaamua vile Kenya itaenda mbele. Na wawache vitisho vya kutuambia ati sijui watafanya nini, ati sijui watasimamisha Kenya. Hakuna mtu ako na nguvu ya kusimamisha Kenya, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Aineenea ndambũkanĩ yake ya maendeeo kauntinĩ ya Kisii na Nyamira, President Ruto ĩngĩ nĩwavũthĩĩsye atongoi ma ngalĩko ya ũlei, aiweta katĩ woo vai mũndũ wa kũsindana nake. Hakuna mtu mtatisha Kenya hii, si ndio? Ati wanasema, "Oh, sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais." Mtatoa rais ya wapi? Kwani nyinyi mnanijua? Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group? Eh? Iko mtu size? Wale watu ni bure sana bwana. Wakikuja hapa, muwaambie watulize boli, wawachane na mambo ya siasa. Uchaguzi bado ni next year. Sasa ni kazi, siasa ni next year. Kavindanĩ kau, President Ruto nĩwaweta atongoi aa ma ũlei maina mũvango ona ũmwe wa kũtethya ene nthĩ, nakyo nĩ kũtwaĩsya ũteti wa ũkavila na kĩmena, syĩndũ ila waweta iina mwanya vaa Kenya. Na tumekubaliana, hatutaki siasa ya chuki. Hatutaki siasa ya ukabila. Tunataka siasa ya umoja, ya kuunganisha wananchi na kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tumesikia wale watu wanajaribu watu kushindana na mimi. Mumesikia ajenda yao? Wakikuja hapa wanaongea barabara, wanajua vile ya kupanga reli, wanajua vile ya kupanga soko, wanajua vile ya kupanga hospitali. Ati kazi yao ni mambo ya ukabila, mambo ya chuki, ati one term, Kasongo, sijui must go. Ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩtwa Susan Kavili. Ngwatanĩo ya atavany'a va Kenya ya The Clergy Alliance ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo Archbishop Raphael Kitova wa kanisa wa GNCA nĩyakũlya vethĩwe na ndaĩa katĩkatĩ wa ateti kuma ngalĩko syonthe, aiweta kana mwĩkanĩsyo wa ndeto ũla ũendee katĩ wa President William Ruto na atongoi ma ũlei ti mũseo kwa nthĩ ya Kenya. Aineena kauntinĩ ya Makueni, Kitova ĩngĩ nĩwakũlya atongoi aa maekane na ũteti wa kũaany'a Kenya vamwe na kũũngamya ũteti wa tene wa ũnyuvani wa mwaka wa 2027. Mũlei Mũlinge ena ĩlivoti. Maineena matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ ya ndongoi sya ĩkanisa, ũla ĩngĩ nĩwe Archbishop wa makanisa ma GNCA vaa Kenya, Archbishop Raphael Kitova. Atongoi aa nĩmaelesya vata wa ngalĩko syelĩ sya kĩũteti vaa nthĩ ya Kenya kũola muutĩa ũla syũkĩlĩtye wa kĩũteti vamwe na mbumangano. Huo mwelekeo ambao tumesikia rais mwenyewe anasema, anatusi watu wale ambao amepewa kuongoza vikali, vikali sana, na hata hao wenyewe wao wanamtusi ni kama si kiongozi. Huo ni mwelekeo mubaya sana, sana, sana. Na Mungu, hata shetani sidhani kama atapendezwa na huo mwelekeo, maana shetani ni mwerevu. Kwa hivyo hii njia tunafuata sasa italeta vita baada ya uchaguzi, na hata kabla uchaguzi haujafika italeta vita mapema sana. Na wale watu wanaleta shida si wale viongozi wanatamka, ni wale wanasikia akitamka, wanaenda kutengeneza njama za kuhujumu wale wengine kivita, kurusha mawe na mambo mengine, kuchoma nyumba na mambo kama hayo. Kwa hivyo kama kiongozi nimekataa, on behalf of the Kenya Clergy Alliance, on behalf of the Good News Church of Africa, on behalf of the House of Bishops, nimekataa huo mwelekeo kabisa, na tumekataa kikamilifu. Kwa hivyo huo mwelekeo uishe na uishe mara moja, ni mwelekeo mbaya sana. Atongoi maenda ndongoi sya kĩũteti kũnengana ndaĩa na kũta sera kwa ene nthĩ ĩndĩ ti kwĩkanĩsya ndeto sya ngavano. Kila kiongozi aheshimu mwingine, kama vile tu viongozi wengine, kama tumeona kwa wanasiasa vile wakipiga kampeni, wanapiga, wanaongea kejeli kabisa. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba viongozi sasa kutoka saa hii msipigane na msiongee maneno ya siasa ya matusi, na mjue ya kwamba bado tumebakisha siku nyingi tufike wakati wa kampeni. It is very early. Saa hii ni mapema. Kwa hivyo tunaomba hata siasa saa hii siachane nazo kwanza, watu wafanyiwe kazi na Mungu atawabariki. Mũtongoi TV kuma Wote kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ngwatanĩo sya kũtetea ene nthĩ kaunti ya Mombasa nĩsyookĩlya kĩũũyũ ĩũlũ wa kwongeleka kwa nduuthĩ sya kĩũteti vaa nthĩ ya Kenya, maiweta kana kethĩwa ĩtambya yĩyoswa na mĩtũkĩ, nĩvatonyeka ithokoo ikakũsĩĩwa. Ngwatanĩo ithi kwa vamwe nĩsyaumanĩa syĩko sya kũvithũkĩwa, kũvinyĩĩwa, vamwe na kũtũmĩa mbolili kũlwa nduuthĩ maũmbanonĩ ma kĩũteti na kũete ikw'ũ, wanango wa malĩ, vamwe na kwĩkĩa ene nthĩ wia. Angelina Musee ena maũvoo. Makundi aa ma kũtetea haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumanĩa vanene nduuthĩ na ithokoo ila syĩthĩĩtwe ikũsĩwa mĩkutanonĩ ya kĩsiasa. Maiweta kana vena vata wa matambya ala maĩlĩte kwoswa kwĩ tene nĩ kana kũsiĩĩa ũvungũlu wa mũuo vaa nthĩ ya Kenya. What we are seeing is not ordinary political competition. It is a dangerous descent into organized chaos marked by escalating verbal abuse, physical attacks, intimidation, and systematic use of hired goons to silence dissent. In the last few days alone, this violence has resulted into gross human rights violations, including loss of lives and destruction of property worth millions. Nĩmakũweta kana kavindanĩ kala kwakũsĩwa ithokoo ii na kũtũmĩa makundi ma kĩũng'endilĩ kũvalany'a mĩkutano nĩ kumana na ngusanĩsyo sya kĩũteti, ene nthĩ nĩmo maũmĩaa na kũkũsĩwa kwa wasyo wa mali. Miongoni mwa mambo ambayo tumeweza kushuhudia pia ni kwamba matukio ya kisiasa yametoka kwenye siasa na yameweza kuingia katika familia, ambapo wanasiasa wameamua kuvua nguo za familia zao. Familia za wanasiasa zimewekwa hadharani, zimeweza kushambuliwa na kutusiwa bila kujali ile privacy ya hizi familia. Vurugu katika sehemu tofauti tofauti ambazo tumeweza kuweza kuhusika, sio kwamba katika sehemu za rallies peke yake ambazo ni za wanasiasa na mikutano ambayo ni ya kisiasa, bali vurugu zimeweza kuelekezwa katika sehemu za kuabudu, katika biashara binafsi ambazo ni maclub na mahoteli, na pia vile vile katika streets. Ukiangalia, kulikuwa na vijana ambao ni wahalifu, wanafanya uhalifu katika sehemu hizi, ilhali tuko na vyombo ambavyo ni vya usalama. Kavindanĩ kau yu Akenya nĩmakũlw'a maikatĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti, ĩngĩ maovisaa ma volisi maikũlw'a kwĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmasiĩĩa ene nthĩ na ala makonetw'e na ithokoo ii mavikĩĩe osewa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao. Kenya haiwezi na haipaswi kutolewa sadaka kwenye madhabahu ya tamaa binafsi za kisiasa. Tunakataa kuruhusu kundi dogo la wanasiasa wanaosajili kuivuta nchi kwenye vurugu na uwezekano wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Tunatoa wito kwa Wakenya wote kukataa vurugu, kukataa kutumiwa vibaya na kusimama imara kulinda amani na demokrasia. Wale wanaofadhili na kupanga vurugu si wazalendo, ni maadui wa wananchi na wanapaswa kushughulikiwa ipasavyo. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Viva comrades, viva! Tũitaanĩsya na maũvoo asu ma ũteti na kũlika maũvoonĩ angĩ nĩ kana minista mũvĩanĩ wa mwaki na mauta Opiyo Wandayi nĩwasũngĩa ũkũlyo wa kũsukumwa atie wĩa kumanwa na kĩlĩngĩĩsĩ kya mauta mate mavikĩĩu iwango ila syaĩlĩte ma lato wa mbilioni 4.8, na vala waweta kana vai kĩtumi o na kĩmwe kĩtuma atia wĩa na kana ũkunĩkĩli nũũmwĩthĩa atena mavĩtyo. Wandayi eweta kana o na kũtw'ĩka Kenya nĩendee ũkũsĩĩa ũnyivu wa mauta, mũvĩa wake nĩwĩkĩĩte kĩla kĩtonyekana kũĩkĩĩthya kana kwĩna mauta, vala ĩngĩ waumya ũkany'o kwĩ athoosya ma mauta ĩũlũ wa kũmavitha. Mwaka Mweũ ena ĩlivoti. Minista mũvĩanĩ wa mwaki Opiyo Wandayi nĩwalũlũmĩĩlya kana nde na kĩtumi kya kwĩthũkanga kuma ovisinĩ, o na kũtw'ĩka amwe ma atongoi na ene nthĩ methĩĩtwe maisukumĩĩsya atie wĩa ũkunĩkĩli wa kĩlĩngĩsĩ kya mauta ma lato wa silingi bilioni 4.8 wambe kũthela. The public wants to know why three senior energy officials that report to you, why they have resigned, and the public would like to know, why do you think you should continue in your role? No. When all is said and done, when all is said and done, in the final analysis, clearly there is no reason to stop me from continuing to discharge my duties as Cabinet Secretary for Energy and Petroleum. Aineena avikĩte mbee wa nzama ya mwaki mbungenĩ ya katĩ, Wandayi nĩwumbũla kana ndaneekonw'a nthĩnĩ wa ũthooi wa mauta asu, kĩndũ kĩla kĩnatumie amwe ma maovisa mũvĩanĩ ũsu wa mauta matia wĩa. And for such a sensitive product, I thought the approval should be done at the highest level in the ministry, which is your office. Are you saying that you are never privy to all these things, Waziri? The method, the procurement of this particular vessel or consignment was recommended by a technical committee. Honorable Chair, of course, the PS in his wisdom, did approve it. Up to this time, we had no idea that this thing was outside G2G. Yeah. None of these guys, I think, was aware that this thing was outside G2G and the OTS, as established by the law. Minista ũũ yĩngĩ nĩwaweta kana Akenya maikethe na nzika sya ũnyivu wa mauta, ayumbũla kana matangi ma Kenya Pipeline mena mauta matonya kũtũmĩka vandũ va ĩlungu ya mĩthenya 14. As at today morning, for PMS, that is Super Petrol, we have got 183,318 cubic meters in our stores and the pipeline. For diesel, we have got 152,760 cubic meters. And for jet, 113,575 cubic meters. Fuel that is enough to last this country for very many days to come. Our international oil companies, Honorable Chair, despite the difficulties they are experiencing, have assured us that they will not falter, they will not fail in delivering their products. Anybody out there in the supply chain who may want or attempt to create artificial shortages, please, let them know that the law will deal with them appropriately. Mũvĩa wa kũthũngũlũla mathooa ma mauta, EPRA, ũikwatĩw'a kũtangaasa mathooa meũ ma mauta mũthenyanĩ wa ũnĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Na ĩndĩ kumanwa na maũvoo asu, nĩvo tũũkũlya ĩkũlyo ya kana we nũkwĩtĩkĩlana na ũsukumo wa Opiyo Wandayi evetange ovisinĩ kumanwa na kĩlĩngĩsĩ kĩu kya mauta. Nĩweew'a aweta kana vaina kĩtumi o na kĩmwe waĩlĩte kwĩvetanga ovisinĩ. We wona ata? Yĩ kana ye ũelesyo waku, masyĩtwa maku na vala ũendee na kwĩtwĩloela ũitũma kwa 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na tũisonga na mbee, nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ ũandĩkĩthya wa kula ũendee kũtwaĩĩw'a isionĩ sya ndũanĩ, amũika nĩmakũlw'a maendee na kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũtũmĩa ĩvuso yĩu nesa. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa kyama kya KANU kaũntĩnĩ ya Masakũ, mũtumĩa Peter Thuva, nĩ kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya mbaĩ ya Mũkamba kwosa kula kwa wingĩ na kweteela kumya ũtwi mũseo ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene, vala ĩngĩ waendeea kũkũlya ateti kũtwaĩĩsya ũteti wĩ na ũima. Aiweta ũteti nĩ kũtaa sera, ĩndĩ ti kũkita. Daniel Mwongela ena maũvoo. Nĩ kĩvĩlo wa kyama kya KANU vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, mũtumĩa Peter Thuva elesya kana yĩĩ nĩyo ĩvinda ya mbaĩ ya Mũkamba kwĩtha yĩ ũsumbĩnĩ. Ndakũlya amũika kũendeea kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũtũmĩa ĩvuso yĩla yĩkĩtwe nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka kwosa kula. Ningependa kuuliza watu wa Machakos Town, tunataka hawa watu wa Machakos wajiandikishe sana kwa kura, maana uchaguzi wa 2027 unataka watu ambao wachaguliwe, watu waaminifu. Hata kama ni kijana, hata kama ni mzee, lakini mtu ambaye anajua ni kitu gani kilifanya achaguliwe. Maana wakati huu, wale watu tumewachagua, hakuna lolote wanatufanyia. Kwa hivi nauliza wananchi wote, tafadhali, watu wa Ukambani, tuchukue kura tukijua tunafanya nini na tunangojea nini. Tumetoa makaratasi ya kusaidia watu wa IEBC kukusanya watu kila mahali kwa ward hapa Machakos Town, ili watu wapate kusoma, wajue mahali gani watachukulia kura. Kwa mfano, kama hapa Mumbuni North, tumepeana makaratasi kama hii inaonekana, tunaweka kwa manyumba, kwa vituo, watu wajue mahali gani wanaenda kuchukulia kura. Kwa hivyo nahimiza vijana wote waende wachukue kura, na kama wewe kipande yako haujachukua, nenda uchukue kipande. Kuna vipande vimelala hapa kwa Huduma Center na vingine kwa machifu. Kama unajua ulichukua kipande na hujaenda kuchukua, tafadhali nenda chukua kipande yako. Ĩvindanĩ yĩu, no waendeea na ũthuthya atongoi matwaĩĩsye ũteti wĩ na ũima, na wota kana ngavano sya kĩũteti kana kũtũmĩa kaũ kwĩsa ũtethya ene nthĩ, ĩndĩ kĩla mũndũ nũalĩte ũta sela syake kwĩ ene nthĩ mamwĩtĩkĩle kana mamũlee. Tunauliza, siasa si kupigana. Siasa watu hupigana na mdomo. Unashambulia mtu na mdomo, na kesho mnakunywa chai pamoja. Lakini siasa za kuvizia mtu, kutwanga mtu, na mtu ni kiongozi, hiyo hapana. Ũũ ũko ĩvindanĩ ĩla ĩvyũvĩ ya ũteti yĩendee na ũkũsĩĩo vaa nthĩ ya Kenya, atongoi na ene nthĩ onthe maendee na kwoneka mayĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka twendete. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa maovisi ma KANU, kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlya, nũkwona minista mũveani wa mauta na mwaki Opiyo Wandayi aĩlĩte kũtia wĩa kumanwa na kĩlĩngĩsĩ kya mauta kya kĩmanza kya bilioni 4.8, kĩla kĩtumĩte isionĩ imwe sya nthĩ ya Kenya ikũsĩĩa ũnyivu wa mauta nũndũ wa kwĩtha mauta aa manokĩte matavikĩĩte waĩlu ũla waĩlĩte. Yĩ kana ye, eka twone ĩndĩ maũtũmani maku. Ve mũndũ ũkwasya nĩ Kailĩti kuma Mbeletũ Mwambanĩ Village, akasya nĩwaĩlĩte kwĩvetanga nĩkwĩthĩwa mathĩna aa onthe nũmesĩ. Ũngĩ akasya, kamwana ka kaunti kuma Kĩasa Makutano Masakũ, akasya yĩ minista ũũ aĩle nĩ kũtia wĩa nũndũ minista ũũ me ĩmwe na President Ruto maĩle kũtia wĩa me onthe. Philip Mũlili wa Kalawani akasya, Kalawani yĩ Mbooni, akasya yĩ kwa ũw'o nĩwaĩle ũtia wĩa nũndũ nĩwe minista wa mauta na nĩwaĩle ũmanya kĩla kĩndũ kĩendeeye mautanĩ. Na wa mũthya akasya andũ asu menũke no ũndũ ũmwe na one term, nĩ maũndũ kuma Malawa. Na we naku wĩasya ata? Endeea na ũtũmĩa ũtũmani waku kwa 23915 kana mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkolwe nĩ masyĩtwa maku na vala ũendee kũtwĩloela ũĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbingĩ. Kĩtumi kĩla andũ aingĩ matavoaa nũndũ maitawa mawonany'o na kyalya kya ũwau mateũkiita umo waw'o. Yu ndũkathĩnĩke ĩngĩ nongi. Nature Vital Wellness Center nĩtũkie kũũtetheesya kũkwata ũvosyo. Ekali ma Mwingi na mawĩthyũlũlũko, Wakatatũ wa matukũ 15 mwei ũũ, tũmwetee ũiiti witũ vaa Jamli's Hotel. Wakana wa matukũ 16, tũkeethĩa Kitui Town, Parkside Villa, na Wathanthatũ wa matukũ 18, tũkeethĩwa Mũtomo Cottage Hotel. Ekali ma Ĩkũtha, twĩkomana wa kwambĩlĩlya wa matukũ 20, o vaa Seasons Villa Hotel. Wa kelĩ wa matukũ 21, twĩkomana Nungunĩ, vaa Ũlĩlĩnzi Petrol Station, na Wakatatũ wa matukũ 22, tũkeethĩwa Salama Countryside Hotel, na Wakana wa matukũ 23, twĩkomanĩa Kĩkĩma Principal Guest House. No ũthokee kĩliniki kitũ kĩla kĩ vakuvĩ naku, Machakos, twĩ vaa Asante House, first floor, Mombasa Road. Twĩ Connection Plaza, first floor, Hotel Connection, Mlolongo, Tala Town. Twĩ vaa Kiambaa Road, opposite ABC Church, vakuvĩ na kambuni wa matangi. Matuu Town, twĩ MB Plaza, second floor, Cooperative Bank. Wote Town, twĩ vaa Rubis Petrol Station, na Emali Town, twĩ vaa Equity Bank. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa networks syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794 50 9941. Ĩsu nĩ 0794 50 9941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. O na ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwathana kana mũvĩa wa ũseseei nũkũtumany'a mũuo isionĩ sya Mwingĩ kumanwa na ũvungũlu wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe isionĩ ii kwa myaka mingĩ, yu ene nthĩ ma isio sya kwa Kamarĩ wodinĩ ya Syĩkũlũ Mwingĩ ya ĩũlũ nĩmaendeeye na kwĩkala na wia wa kũvithũkĩwa nĩ aĩthi ma ngamĩle kuma kaũntĩnĩ ya Tana River, na ala methĩĩtwe maiĩthya ngamĩle mĩũndanĩ ya ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ na kũete ithokoo ila itumĩte amwe ma ene nthĩ matiwa nĩ thayũ na angĩ kũthama mĩsyĩ yoo. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aa meweta wĩkwatyo woo ta wĩthĩawa mĩũndanĩ, na yu malĩu moo nĩmanangĩtwe vyũ nĩ ngamĩle na vena wia woo kwĩkũmbĩlwa nĩ nzaa ĩvindanĩ yũkĩte. Hosea Kĩmanzi nũkũelesya. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aa kuma kĩsionĩ kya kwa Kamarĩ, Syĩkũlũ Mwingĩ ya ĩũlũ, meweta kana mendee na kwĩkala na wia wa kũvithũkĩwa nĩ aĩthi ma ngamĩle kuma kaũntĩnĩ mũtũi ya Tana River, na ala methĩĩtwe maĩthya mĩũndanĩ yoo. Maiweta kana melasimĩka kwĩĩkĩa ũseseei mo ene ĩla meũthũkũma mĩũndanĩ. Twĩ na wia wa Kĩsumalĩ na Akamba nũndũ wa mũũkano ũla wĩthĩwa wĩ vano. Na mũũkano ũsu wĩthĩwa wĩ vano, ĩtũkĩtya silikalĩ vinya ĩthĩe nĩyatũsapoti mũno, nũndũ kĩndũ kya mbee nĩkĩ, oku twĩ vano, twĩthĩĩtwe tũkaĩtwe andũ maitũ maingĩ mũno. O wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmongela na kũweta kana kumana na mbua mbingĩ ĩla ĩendee na ũkũsĩwa isionĩ ii, manaĩ na wĩkwatyo na lĩu wa mĩũndanĩ, kũkwata lĩu woo wa kĩla mũthenya. Yu maiweta kana wĩkwatyo ũũ nĩ mũkw'ũ kwa kwĩthĩwa ngamĩle siendee na kwananga lĩu woo. Ithyĩ Akamba tũvalĩwa mũũnda witũ, nĩkyo kĩsomo kitũ, nĩkyo ndikirii yitũ ĩla tũsũvĩlĩtye. Nĩkwĩthĩa amwaitũ maingĩ mayaasoma na matũmĩaa mĩũnda ĩsu yoo kũĩma nĩ kenda makwate mbesa, masomethye syana syoo sitw'ĩke alimũ, matw'ĩke kĩndũ kĩseo vaa ĩũlũ wa nthĩ. Kwoou kwa kĩtumi kĩu, ithyĩ twĩ na ĩma, itũnemie, na twĩĩketha, nĩkwĩthĩa kũkethĩa na nzaa mbingĩ. Ethĩa serikali kĩndũ kĩmwe ĩkĩsisya na kũkyosea atũa kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Lĩu nĩwananie na iia, na twĩsĩ tũkoketha iia kana tũkoketha lĩu. Nĩtwesũva serikali ĩw'ĩe kĩĩo kya andũ ma kwa Kamarĩ. Na ene nthĩ aa yu maisũva mũvĩa wa ũseseei kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũtumany'a mũuo isionĩ ii. Serikali nĩyeke kwona Mũsumalĩ ena maana kũvĩta Mũkamba. Ithyĩ Akamba itũkwenda ũsaidizi mũseo vyũ. Wĩse kwĩthĩa ethĩa ta mũndũ wooawa nĩ Mũsumalĩ, Mũsumalĩ ũsu natĩanĩo nake ona athi va, athi ũlatw'a. Kũlĩ ing'ei sitũ syũthi ũlatw'a kya ng'embũi. Olatw'a kw'o na athi kũla mboka nĩ wana Somali. Na ĩthi njeshi yu yonthe nĩtũmwa vaa, na Kenya Police monthe methĩa mothyũlũlũka vano, na tũkwĩsũvana, nĩkwĩthĩa ĩvinda ĩla tũnakwatiwe nĩ thĩna, NPR ma kwa Kamari nĩmo manatũtetheeisye. Twĩvoya serikali na kũmesũva membawe andũ ma NPR ya kwa Kamari, nĩkwĩthĩa ũkĩthĩa mataneĩvo, ethĩthĩ tũnaminiwe na Asumali. Kavindanĩ kau, nake Joseph Musili, mũtongoi kuma wodinĩ ĩĩ ya Sikuru, aikũlya mũvĩa wa ũsesei kũtũngĩĩa ngalama ya ala manangĩĩtwe mĩũnda yoo nĩ ngamĩle, na kũĩkĩĩthya kana matambya ala mekwoswa ma kũtũmany'a mũuo isionĩ ii mainekeea ngalĩko ĩmwe ya ene nthĩ. Kwoou nĩtũkũlya value ya ngamĩla ya Mũsumalĩ, naitũ value ya mũndũ, na value ya mũũnda ta ũyũ mwene ataĩma nũndũ wa Mũsumalĩ, waĩthw'a nĩ ngamĩla, wĩse kwĩthĩa nĩwakombesĩtwe. Nũndũ lĩu ũno nĩw'o mwanake ũũ ũtengemeaa kũtwaa syana sukulu. Lĩu ũno nĩw'o mwanake ũũ ũtengemeaa kũĩthya family yake, na syĩndũ syake syonthe atengemeaa mũũnda ũno. Na last season, nĩtwĩsĩ kana kwĩ naĩmwe nesa nũndũ wa ũnyivu wa mbua. Kĩĩo kya ene nthĩ aa yu kĩũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ wa nthĩ Kipchumba Murkomen kwathana kana silikalĩ nĩkũtũmany'a mũuo isionĩ ii sya kwa Kamari, Itimba Ithei, wodinĩ ya Sikuru Mwingi ya ĩũlũ, o ũndũ ũmwe na isionĩ sya Katumba, Nguni, Mwingi ya katĩ. Hawana askari hapo kona Kaliti na Katumba. Nimeenda, tumeongea na IG, tutaleta formed up units ya GSU na RDU wakuja sehemu hiyo ndio wasaidie kufanya patrol kwa wakati huu. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kwa Kamari, Sikuru, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi. Mũvea Osea Kĩmanzi, na ĩndĩ twĩkwatya kana silikalĩ nĩkwosa ĩtambya ĩla yaĩlĩte nũndũ ithokoo isu syakũsĩĩwa kwa ĩvinda ĩasa na ene nthĩ kũendeea na kwasya thayũ na amwe kwasya malĩ yoo ũndũ ũmwe na kwanangĩwa lĩu wĩ mĩũndanĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana Moses Mĩtaa, mũũngamĩi mũnene wa ward sya Kangundo na Matũngũlũ kana sub-county administrator, nĩwenda ene nthĩ kũtũmĩa nesa walany'o ũla ngavana wa Masaku wambĩĩie wa kũthengeesya kwĩ ene nthĩ maovisaa ma kũandĩkĩthya ene nthĩ mavalũa ma vata ta ma kũsyawa, ivandĩ na kadi sya kũkũna kula. Mĩtaa aineena ovisinĩ wake kũũya Tala nĩwaweta kana mavalũa aa, na mũno ivandĩ na ma syana kũsyawa, methĩĩtwe thĩna mũnene kwĩ ene nthĩ, na aingĩ makuaa ĩvinda ĩasa kũmakwata, na wĩthĩwa ũunĩko kwoo ĩla meũkwata isionĩ sya ndũanĩ vate ngalama, kwa kwĩthĩwa ngavana wa Masakũ aithĩnĩkĩa ũito ũla wĩthĩĩtwe vo. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Moses Mĩtaa nĩwamenda ene nthĩ kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ na kũkwata mavalũa ma vata ala ene nthĩ matũmĩaa ngalama nene kana ĩvinda yĩasa kwĩsa ũmakwata isionĩ sya ndũanĩ. Mwandu Wavinya wa Ndeti nũvikĩie na kwambĩĩsya kũthuthya endwa ma Masakũ yonthe makavikĩĩe kwĩyĩandĩkĩthya ala matakũnaa kula, ala mate na ivandĩ makavikĩĩe na kwosa ivandĩ kwĩsĩla maovisinĩ maitũ ma kaunti, ala nĩũkũngamĩĩa ma ndĩvi ila syĩtha iĩvĩthw'a mũndũ ĩla ũkwosa kĩvandĩ. Nũendee na ũvangĩthya ovisi wa birth certificates ũkavikĩĩe na kũthiũũka kũu ndũanĩ, level ya wards, nĩ kenda makavikĩĩe kũtetheesya andũ maitũ kwosa birth certificates kuma syĩkalonĩ ila methĩawa mate kũthi, mateũtina maendete Masakũ. Aiweta kana nthĩnĩ wa ward syonthe sya kaunti ya Masakũ kwĩ maovisa kĩvathũkany'o methĩwa maithiũũka kũkomana na ene nthĩ kũmanenga mavalũa aya na ala matonya ũvingĩa maũndũ ma vata ta ĩseso ya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, syĩvo ivandĩ ila ene nthĩ mateleethĩwa nasyo. Nĩenda kwĩsũva mwene nthĩ wa Masakũ e vala ũĩ ose ĩvuso yĩĩ ya ngavana Noito, ũla wĩthaa ataaosa birth certificate, onetha nĩ mũndũ mũima, akavikĩĩe na kwĩyumĩlya na kwosa. Ũla ũteyĩandĩkĩthĩtye kũkũna kula, nĩmwĩsĩ mwaka ũkĩte nĩ mwaka wa kula, akavikĩĩe kwosa kura, na nũndũ maovisa mekũka mũvaka vala moseaa. Ona ala metha meyĩandĩkĩthisye kwosea kũasa, mai makavikĩĩe na kũtũnga kula syoo mũsyĩ. Kwoou, vai maana ya mũndũ kwasya ndakũna kula nũndũ nde voters card, kana ndeyĩandĩkĩthya ũkũna kula nũndũ nde kĩvandĩ, kana nde birth certificate. Ona ala mena syana syĩ masukulu ĩmwĩsĩ, kaivikĩa kĩwango fulani, nĩ lasima kethe kena birth certificate. Osai ĩvuso yĩĩ ngavana ũmũnengie nĩ kenda mũkavikĩe kwosa mavalũa asu. Aũngamĩĩte mavata ala waĩlĩte kũũngamĩa nĩ kenda mũkavikĩe kwosa mavalũa ala mekwendekana. O ta ũu nĩwaweta kana nĩmeũneenany'a na makivũ isionĩ syonthe sya ndũanĩ kũĩkĩĩthya kana amũika ala meandĩkĩthĩtye ivandĩ nĩmasyosa kwĩthĩwa mbingĩ ikuaa mavinda maasa maovisinĩ. Nĩtũkwĩtha tũikwatĩanĩa na maovisi ma chiefs na assistant chiefs. Etha ve andũ moosie ivandĩ, mausũisye ivandĩ na mayaaĩsa osa, angĩ kwĩtha mataatavw'a kana ivandĩ syoo nĩsyaumie na vala syĩ. Kwoou nĩtũũtũmĩa ĩvuso yĩĩ, kyumwa kĩĩ na kyumwa kĩla kĩngĩ, tũtangaasĩe ene nthĩ ala ivandĩ syoo syĩtha syaumie na syĩ maovisinĩ ma chief, tũtetheesye department ĩsu ya chief's office kũtavya mwene nthĩ kũla meũvika na kwosa ivandĩ syoo. Nĩtũũlilya tũkwatĩanĩe namo, matũnenge masyĩtwa ma andũ endwa ala ivandĩ syoo syĩ maovisinĩ moo, nĩ kenda tũkavikĩe na ũmamantha, tũtetheanĩsye kũthũkũma wĩa ũsu. Kuma Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Kũngĩ nĩ kana ene nthĩ kuma Kĩteta Mbooni ala matwĩe ivaũũkonĩ nĩmekwĩkaĩla silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni ĩmatemee masyũko ĩngĩ ĩtina wa masyũko aa kwĩnzĩka kumanwa na mbua mbingĩ ĩla ĩnakũsĩĩwe mweinĩ mũvĩtu, o maimyenda silikalĩ ĩmekĩe maram. Ene nthĩ aa meweta ĩtina wa mbua kua ta methĩĩtwe mainyamaa mũno nũndũ wa mĩtokaa kwĩthĩwa ĩtesĩlĩka kana ĩtesĩlĩka masyũkonĩ aa nũndũ wa kwĩthĩwa me menzĩku, mailasimĩka kũtembea na maaũ nginya malelũnĩ ala maseo, vala o ĩngĩ mamyenda silikalĩ kũmekĩa iao mbũsĩnĩ ila ikilanĩlye masyũkonĩ asu, maiweta ta malasimĩkaa kwĩlingĩla kũasa. Titus Makau ena maũvoo. Kumanwa na mbua mbingĩ ĩla yĩthĩĩtwe ĩyua, amwe ma masyũko na ala maneethĩiwe maitemwa mbua ĩtanamba kua nĩmaendee na kwĩthĩwa na mathĩna kumanwa namo kũkua nĩ kĩw'ũ, na vala maũndũ ma mĩtambũkĩle maendee na kwĩthĩwa mekũmbĩlĩtwe nĩ ĩvinda yũmũ, masyũko ala me ivaũũkonĩ mayoneka kwĩthĩwa maminĩte na kwĩnzwa nĩ kĩw'ũ, na kũtuma ngalĩ kwĩthĩwa itatonya kũvĩtĩla. Ekali ma isio ii mavindanĩ ala methĩwa na mathiko mailasimĩka kũkuanĩla ĩsandũkũ na moko. Kũu mbũsĩnĩ kũendee na ũkĩlanĩla kwa kwĩ na mathĩna mũno, nũndũ nzĩa isu twatwĩe twaĩlĩte kũseũvw'a ta kĩtulunĩ, vaa kwanangĩe vaĩlĩte ũseũvw'a, na twĩkĩwa tũmũthĩnji kũu nũndũ ĩ kũthũku mũno. Ĩvinda ya mbua kũu kwĩ na mathĩna maingĩ mũno, nũndũ ona malelũ ĩ mathũku mũno, nũndũ melingĩlaa kũasa. Nĩkũlasya masyũko maitũ ĩ mathũku mũno vyũ. Twaĩlw'e masyũko maitũ nũndũ ona andũ yu ĩ matinie kuma kũu makaendaa kũa kũndũ kũasa, nũndũ masyũko ĩ mathũkie. Maiĩla ũtemwa ona kwanza yu nĩmasyokeanĩa wĩsaa ĩthĩa no twaisye ivanga twenge nĩ kenda tũkwate. Nembwa na andũ makw'a kũu kĩĩmanĩ. Masyũko asu twambatĩlw'e ku, andũ mambatĩlw'e ku makuĩtwe a moko. Malelũ mayatemiwe na ti manangĩku. Yu ngalĩ iinavĩtaa o na mota na kova. Yu ene nthĩ aa nĩmekwĩkaĩla silikalĩ ĩmatemee masyũko aa ĩngĩ, vala mamĩkũlya ethĩwa nĩvatonyeka ĩmekĩe maram nĩ kana methĩwe na ũsũngĩo wa kũtũa kũkonia masyũko aa. Na tĩienda tĩseũvĩw'e malelũ, wĩthĩe o na mũndũ awaa ndeũkua na mũongo, nũndũ kũi malelũ o na mota ndĩthi. Mathĩna, nũndũ kũmwe kwĩ maliko na ngongo, ũkethĩaa mwĩkĩta ũnengeleanĩlya mũndũ. Nĩmaseũvaw'a na maisyoka ĩngĩ maikua. Nĩkũlya silikalĩ ĩseũvye malelũ ma kũtũaa o nembwa tĩĩkĩĩwa malamu. Kwoou twĩkũlasya MCA ũla ĩkw'o ose mwanya ũsu, nĩ kenda wĩse ĩthĩa masyũko maitũ ĩmaĩla, na maũndũ ala angĩ wĩse ĩthĩa ona isomo onasyo. Syana iikwona thĩna nũndũ syatw'ĩka ikuthu, tũkoonaa thĩna nũndũ wa nyamũ ila siendee na umĩla kũu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma sub-wardinĩ ya Kĩteta Mbooni kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Na ĩndĩ tũikunĩkĩla mawoni maku ĩũlũ wa ũkũlyo wa Opiyo Wandayi kwĩvetanga ovisinĩ kumana na kĩlingisi kya mauta. Nĩona mũndũ kwa syĩtwa wa Titus Konsi kwĩsĩla YouTube easya yĩyaĩle kwĩthĩwa atiie wĩa vyũ nũndũ nĩwaemiwe nĩ wĩa. Francis akasya, yes, aĩle nĩ kũthi. Na ũngĩ asyĩtawa Alex Mbuvi akasya, nĩ Akim akasya mũndũ ũsu aĩlĩte kwĩtha avikĩie na kwĩvetanga. Beneta Mbithe kũu no kũkũnĩa mbũi ngitaa ĩtasũngaa nĩ kwĩsĩla Facebook. Kyalo wa Maseki akasya, yĩna atie wĩa, na ũngĩ akasya, jiwe kula pembeni akasya, ona atiĩte wĩa atatiĩte no ũndũ ũmwe. Nĩ mũvea twĩthĩane saa 3. Nĩtawa Robert Mũtukũ nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa. Nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kelĩ, kwĩkũsĩwa kwĩthĩwa na ũsisivu mũnini isionĩ imwe masanĩ ma kĩoko, sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthĩwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 23. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthĩwa nundu na ũthithu masanĩ ma kĩoko, sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthĩwa katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthĩwa matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthĩwa katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthĩwa mbua nini masanĩ ma kĩoko, matu na sua masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthĩwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 24. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthĩwa mbua nini masanĩ ma kĩoko, sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthĩwa katĩ wa ndikilii 25 kũvikĩa 32. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.